Gde će Rada Manojlović nastupiti za doček nove godine, šta priprema za to veče i kada će nove pesme ugledati svetlost dana, saznajte u našem narednom prilogu. Šejvonci u plavom, imam lošu vest, pozitivna biću, ja na alkotest. Atraktivna pevačica, čiji je glas nadaleko čuven, u novogodišnjoj noći nastupit će u hotelu u Vrčinu, a upravo tamo je pred našim kamerama otkrila detalje i obećala nezaboravan provod. Šta, ja već zamišljam ovde sebe na ovoj bini. Već sam malo pre zamislila kako ću svuda ovde da se motam između svih ovih stalova. Ja već sad vidim da će ovo sve biti uništeno. Javlja nam se. Javlja se, ja ću skinuti. Znaš šta, uvek imam neki performans i onako skidam ove mašne sa stolice. Sve ću da razmontiram ovu salu. Dekoracija je tu da bi se razdekorisala. Sigurno da ću napraviti jednu dobru atmosferu, jednu žurku za pamćenje i neću glumiti neku nedodirljivu zvezdu kao što ja to i nisam, nego prosto prilazit ću svim gostima, animirat ću ih sve, podizati na noge i bit će im sigurno jako lepo. Na pitanje kakav će styling odabrati za najluđu noć, Rada nam je odgovorila. Još uvek ne znam, ali to će sigurno isto nešto biti vrlo, vrlo atraktivno kad sam ja u pitanju, što je običaj naravno. Nikako neće prelaziti granicu dobrog ukusa, ali bit će nešto za pamćenje. Upitali smo je i šta će poželeti 31. decembra u ponoć. Pa poželit ću da mi pesme koje budem izbacila pre toga, neposredno pred Novu godinu, konačno smo tiče dočekati. Biće, znači? Da. Očekujem da će se lepo zavrtiti, da će se svideti gledalcima, publici, naravno. I onako da krene Nova godina kako treba. Njen novi album je završen, a svetlost dana ugledat će početkom sledeće godine. Interesovalo nas je i koje pesme će prve predstaviti publici. 2 ili 3, ali nakon njih neće proći više od mesec dana. Od mesec dana do izlaska novog albuma. Koje 2 pesme ćeš prvo predstaviti? Joj, ne smem da ti kažem. Prva je Metropola, a druga ne smem da pričam. Druga je iznenađenje i za mene i verujem za sve. Nešto potpuno neočekivano. Sigurni smo da će Rada opravdati sva očekivanja i da će i ona i publika na najlepši način zakoračiti u novu 2016. godinu. Očas moja ljubav, meri se promilima. Pozdrav za sve, hvala vam.